Pamiarsa, angga usaha properti ring Bali ngaptiang, panglimbakan rumah subsidi ring warsa 2026, sida nincap 5 kantos 10%. Pangarsan ring rumah subsidi ring Bali kantun degdeg, sinarengan ring panincapan arga tanah ring Bali. Ketua DPD REI Bali, Anak Agung Made Darma Setiawan maosang, selantang warsa 2025, rumah subsidi sane sampun kawangun wenten 1.097 unit, miwah 80%-nyane sampun kadol, raris ring kawentenan rumah komersil, sawatara 1.000 unit sampun kawangun, tur telung benang persennyane sampun kadol. Ring warsa 2026, dane ngaptiang prospek perumahan subsidi ring Bali sida nincap 5 kantos 6%. Berpikir ke depan yang baik, teman-teman di REI pada umumnya mengharapkan di tahun 2026 ini hasil dari bangunan subsidi akan lebih banyak daripada sebelumnya. Paling tidak meningkat 5 sampai 10%. Kemarin ketika Rakernas di Jakarta, kami dari Bali sudah menyampaikan bahwa lahan di Bali semakin sulit dan semakin mahal. Untuk itu, dari Bali mengusulkan agar harga rumah subsidi di Bali biar bisa ditingkatkan. Lianan punika, Sekretaris DPD REI Bali, I Ketut Sony Sasana maosang, akehnyane pangarsan ring rumah subsidi ring Bali, sinarengan ring panincapan arga tanah ring Bali, pemerintah pusat ngicenin insentif rumah subsidi sakadi insentif bunga miwah pembebasan PPN sane matanggung olih pemerintah, dane ngaptiang program 3 juta rumah sane karencanayang olih Presiden sida kapanggih. Diterapkan oleh pemerintah pusat berkaitan dengan pengurusan perizinan perumahan subsidi. Dalam hal ini di Bali tentunya mengalami satu tantangan yang luar biasa, nggih. Jadi adanya proses pengurusan yang begitu lambat, dalam hal ini PBG, yang sangat menyulitkan kami selaku pengembang DPD REI Bali dalam proses untuk mengejar target dari penyiapan rumah subsidi sampai siap di tangan konsumen. Samian program sane karencanayang Kementerian Perumahan dan Kawasan Pemukiman taler kaptiang sida mamargi sinarengan sareng pemerintah daerah. Segenap gebrakan-gebrakan terobosan dari Pak Menteri Maruarar Sirait terkait kemudahan-kemudahan, kecepatan proses, keberpihakan kepada end user, kepada masyarakat berpenghasilan rendah, betul-betul bisa disinergikan dengan pemerintah-pemerintah daerah setempat. Sehingga program ini tentunya selain dorongan dari pusat, dukungan dari pemerintah daerah, dan juga kesiapan dari teman-teman di anggota REI Bali. Ekayana, Bali TV.